Ka Teungku Keumala, ci undang ureuëng. Ci hôi ju ureuëng. Ho neueng ureuëng chik lôn, ci peugah ju. Ho neueng ureuëng chik lôn. Ha, inong agam. Inong agam. Ha, pat nyang na ureuëng droeneuh. Pat nyang na ureuëng droeneuh. Neuyak ngieng. Neuyak ngieng. Uroe Hamé. Neuyak ngieng uroe Hamé. Tanggai 19 nyoe. Tanggai 19 nyoe. Kamoe meu-ék peulami. Kamoe meu-ék peulami. Dara barô. Dara barô. Gohlom na. Gohlom na. Neumé dara barô sapo-sapo. Neumé dara barô sapo-sapo. Ah, ka beureh. Oh, Humaira pakai dara barô. Bèk ya. Ha. Idroe keu Mak Num, na payah dara barô. Ngat tapeusan. Ha. Ha. Aneuk Kak Ti lam, mandum tapeungui. Bèk cuba neh meusuki recap channel MR Coffee Official. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pada uroe nyang mulia nyoe, lôn atas nama Abiya Rohul Mudi dan segenap keluarga besar YPI Rohul Mudi Al-Aziziyah ingin mengundang ayah dan bunda, kakak, abang, handai taulan di mana pun berada. Yang pertama, kami mengharap doanya, semoga suksesnya acara Maulidan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertepatan pada tanggal 19 Januari ataupun uroe Hamèh nyoe, tepatnya pada hari Kamis di depan ini, sekaligus dengan hul Yayasan Pendidikan Rohul Mudi Al-Aziziyah dan juga acara khitan ataukala sunnah Rasul Ananda tercinta, Teungku Abang Al-Muzani beserta Teungku Keumala, Mak Num keudeh ngieng. Mak Num, Teungku Banda, Teungku Jamet, óh lheueh nyan Teungku Patan, Teungku Panton. Nyang soe? Denny. Denny Hastono. Ci keudeh ngieng. Denny Hastono, Bireuen. Nyoe Andi. Teungku pat gampông? Ha? Lhokseumawe. Dan na sidroe dua nyang mungkin hana inoe bak teumpat nyoe dengan jumlah anggota 13 droe akan takhitan di Rohul Mudi pada hari Kamis nyoe. Jadi kepada hadirin muslimin, syedara-syedara ulôn tuan, gurée-gurée banmandum, para abang-abang, kakak-kakak di mana pun berada, nyoe uroe nyoe lôn bri thée ateueh nama undangan resmi, meunyo na langkah neubri lé Allah, tanggai 19 uroe Hamèh neuwoe u Rohul Mudi, pajan nyang hase dalam agenda Maulid Nabi, hul Rohul Mudi, dan sekalian acara tajak kalon Teungku Abang Muzani beserta kawan-kawan geupakée kupiah Teungku Uma. Ha, nyoe, jeuet linto. Idroe neujadeh peusunat? Sunat uroe nyoe? Ha, bèk uroe nyoe, uroe Hamèh mantong. Ha, idroe keu Mak Num. Ka na kupiah? Ka. Ka beureh. Ha. Jadi, insya Allah Taala, kepada bandum rakan, handai taulan, sahabat, semuanya, meunyo na langkah neubri lé Allah na langkah, malam Kamis pih jeuet karena na acara santunan yatim piatu, sebahagiannya daripada anak yatim desa-desa dan sebahagiannya lagi anak yatim nyang na di dayah geutanyoe dan juga anak yatim nyang na bak dayah di Jeunieb. Di ateueh segala sesuatu partisipasi soe na teuoh, kadang na lumo lam weue nyang neuneuk sie dalam dua uroe nyoe bèk neusie lé. Berarti neumé keunoe u dayah tasie uroe Rabu. Ha, nyan meunan kok keumalah. Ha, droe keu Mak Num pat leumo. Leumo nyang weueh na jadah kayém bak nèk keuh? Ha. Droeneuh Teungku Bantan? Pajan geumè leumo? Hana geumè? Oh, minyeuk. Minyeuk peue? Oh, minyeuk Mekah. Hana peue jak biya peue teuh. Nah, na kalon seumangat awak nyoe. Teungku Panton ka geutanggong minyeuk Mekah. Teuma nyoe gohlom na moto angkot barang, ha. Insya Allah Taala geuban teuh. Ha, droeneuh Teungku Keumala? Ha. Droeneuh Putra Rasi, iték beulati. Ha. Ha, jadi nyoe meudoa bak Allah Taala, ha, lôn peugah beusukses acara, bèk neubri ujeuen lé Allah Taala, kuli ié, sayang keu jamé, ramé-ramé tanyoe tameudoa, tameuseulaweuet sampai lheueh acara. Nah, bèk ujeuen, beumudah raseuki geubri lé Allah. Ha, beuna para dermawan nyang neujak keunoe u dayah untuk neujak bantu acara geutanyoe. Nyang peurtama acara maulid, nyang keudua acara santunan. Nan teudub Teungku Keumala habéh péng. Tabloe eungkôt sie 700 kilo. Teungku Panton. Sikilo eungkôt sie 165 ribèe. Takali 700, karab 120 juta leubeh. Sang. Ha, keu eungkôt sie mantong 100 juta leubeh. Nan teudub péng 100 juta. Na tahu? Ha, nyang ka tabayeue yum eungkôt sie na tahu. Ha, lheueh nyan ka acara santunan. Keu aneuk yatim gampông tajok breueh saboh sak. Tajok seudeukah biuk. Keu aneuk yatim droe teuh, aneuk yatim Hidayah dan aneuk miet yatim laén, tajok ija krông sikrek, sapo. Ha, dan tajok seudeukah bacut sapo. Ha, bak malam Haméh. Ha? Abang beuh? Ha, maknum beuh? Ci meudoa lé. Ya Allah, ya Rabbi. Ha, beumudah raseuki ya biya. Beumudah raseuki umat Nabi Muhammad. Ha, ngat geujak bantu umat Nabi Muhammad yang membutuhkan bantuan. Ha, ya Allah, ya Rasulullah, ya Malaikatullah, ha, neubri keu kamoe kebahagiaan. Ha, fi dunya wal akhirah. Fi dunya wal akhirah. Khirah. Ha. Amin ya rabbal alamin. Ha, tameudoa bak Allah Taala bèk teuda utang, ka deungoe ni. Ha, bèk teuda utang teuh. Meunyoe teuda utang hana ngon tabayeue that jai utang biya. Beuh? Nyoe bèk batat-batat. Meudoa beuyakin-yakin, ibadat beuyakin-yakin, beuh beuyakin-yakin. Ha, insya Allah Taala nyoe hanjeuet gadoh-gadoh ureueng dayah. Soe nyang teubiet hana lakèe izin, berarti hana gadôh beusunat. Ha, kadang-kadang soe na trok gurèe-gurèe keunoe u dayah, geuneuk peusijuek ureueng droeneuh. Geumè beulukat geuneuk peuseuôn ureueng droeneuh. Beuna inoe dayah. Pajan geujak hana teujan. Beuh? Na deungoe? Ha, ya meu'en, meunyoe meu'en inoe dayah meu'en. Bèk gadoh nyoe bèk lé ka droe-droe keu beucé beuh. Ha, nyoe soe nyang meu'en-meu'en lam geudong droe-droe keu beucé hana roh lé. Hai, na ka deungoe? Ha. Ha. Jadi, semoga meunyoe na syedara-syedara ulôn tuan, abang-abang, di mana pun berada nyang hana halangan neulangkah. Cuma meunyoe teukeudi neutanyong bak ulôn, Putra, biya jeuet kamoe bantu, hana lôn teupeue peugah. Insya Allah Taala, tameudoa bèk na kendala di lapangan, beuneupeutrok hajat dan cita-cita geutanyoe, karena nyang tapeugah acara mulia nyoe, tapeusunat aneuk yatim piatu dan fakir miskin nyang na inoe dayah, sebahagian nyang ka trok watèe tapeusunat, dan hul dayah juga, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga treuk, tanggai 19, uroe Kamis, ha, uroe Kamis meurumpok nyoe. Ha, 19 Januari ataupun malam Kamis. Ha, atas segala perhatian, kamoe ucapkan banyak terima kasih. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Teungku Keumala, ci undang ureueng. Ha, ci hôi ju ureueng. Ho, neuk ureueng chik lôn, ci peugah ju. Ho, neuk ureueng chik lôn. Ha, inong agam. Inong agam. Ha, pat nyang na ureueng droeneuh. Pat nyang na ureueng droeneuh. Neujak ngieng. Neujak ngieng. Uroe Hamèh. Neujak ngieng uroe Hamèh. Tanggai 19 nyoe. Tanggai 19 nyoe. Kamoe meu-ék peulami. Kamoe meu-ék peulami. Dara barô. Dara barô. Gohlom na. Gohlom na. Neumè dara barô sapo-sapo. Neumè dara barô sapo-sapo. Ah, ka bèrèh. Oh, Humaira pakai dara barô. Bèk ya. Ha. Idroe keu Mak Num, na payah dara barô? Ngat tapeusan. Ha. Ha. Aneuk Kak Ti lah, mandum tapeungui.